Θα αρχίσω με ένα σύνθημα που κρατούσε ένας μαθητής στις μεγάλες διαδηλώσεις των πλατιών. Je vais commencer par un slogan sur un panneau que gardait un élève, un collégien, pendant les grandes manifestations des places publiques que nous avons eues. Ήτανε περίοδος εξετάσεων. C'était une période d'examen. Έλεγε λοιπόν το πλακάτ. Et ce panneau disait Αύριο δίνω ιστορία. Demain, je passe l'examen de l'histoire. Αλλά ήρθα σήμερα εδώ για να τη γράψω. Mais je suis venue ici aujourd'hui pour l'écrire moi-même. Αν μπορούσα να πω κάτι που να βοηθήσει όλο αυτό τον κοινό αγώνα που κάνουμε, Si je pouvais dire quelque chose qui pourrait aider toute cette lutte commune que nous menons, χωρίς να επαναλάβω τα πολύ σημαντικά για την αλληλεγγύη των λαών που είπαμε προηγουμένως, sans répéter les éléments très importants qui ont été dits concernant la solidarité des peuples, είναι πάρα πολύ σημαντικό να επικοινωνούμε με τους ανθρώπους τις μικρές ή μεγάλες νίκες που κατακτούμε καθημερινά. je voudrais dire que c'est très important de communiquer aux autres êtres humains, de partager avec les autres les petites victoires quotidiennes que nous obtenons jour après jour. Και αυτό γιατί πολλές φορές παρασυρώμαστε από το γενικό κλίμα και δεν κάνουμε τίποτε άλλο παρά να περιγράφουμε την κατάσταση που τη βιώνουμε όλοι και είναι κακή κατάσταση. Parce que souvent nous tombons dans le piège et nous ne faisons pas autre chose que de décrire une situation qui certes nous la vivons tous et qui est une mauvaise situation. Δεν έχει κανένα νόημα ούτε η γκρίνια ούτε η μουρμούρα. Mais je crois qu'il n'a pas de sens ni le fait de râler ni de murmurer, de se plaindre sur son sort. Ξεκινώντας από τα ιστορικά παραδείγματα που έχουν κατακτήσει πολύ σημαντικά πράγματα στην πορεία της ανθρωπότητας. Je vais commencer par des exemples dans l'histoire de l'humanité, des exemples qui ont fait preuve qu'on peut obtenir des choses. Μέχρι και αυτά που συμβαίνουν στην Ελλάδα, στη Λατινική Αμερική και σε πολλές άλλες χώρες. Je vais parler de ce qui se passe en Grèce, ou je pense à ce qui se passe aussi en Amérique latine et en plusieurs d'autres pays. Αυτό που ακούσαμε προηγουμένως από την Ντανιέλ για την πολύ μεγάλη νίκη με το κίνημα στις καθαρίστριες. Et ce que Daniel Simone a dit tout à l'heure pour cette grande victoire, c'est référé à la grande victoire des femmes de ménage en Grèce. Και όχι μόνο, οι νόμοι για την ηθαγένεια, la loi sur la naturalisation des enfants d'immigrés, η κατάργηση των φυλακών τύπου Γ, la suppression des prisons de type C, des prisons de haute sécurité, η επαναφορά απολυμένων υπαλλήλων, la réembauche des salariés licenciés, η ανάκτηση της αξιοπρέπειας των καθηγητών, rendre aux professeurs, aux enseignants leur dignité. Είναι όχι μόνο τα μικρά τσιμπήματα μέλισσας, είναι αυτά όμως που πρέπει να τα προβάλλουμε για να δούμε ότι μπορούμε να κατακτούμε νίκες. Ce sont ces petites piqûres d'abeilles et ce sont les éléments que nous devons mettre en avant pour prouver que oui, nous pouvons avoir des victoires. Ένα άλλο πράγμα που πρέπει να λέμε και δεν είναι ευχάριστο. Une autre chose que je dois dire, mais qui n'est pas agréable, είναι ότι ο αγώνας αυτός θα είναι μακρύς, ανηφορικός και σίγουρα θα έχει και σκαμπαναβάσματα, το πάνω και το κάτω. C'est que cette lutte et ce combat vont être longs, en pente, difficiles à monter et sans doute avec des hauts et des bas. Ο κόσμος έχει μάθει στην ευκολία, θέλει όλα τα πράγματα να λύνονται γρήγορα και εύκολα και είναι δυνατόν και με ένα χάπι.
Parce que les gens aujourd'hui sont habitués à la facilité. Ils veulent que tous les problèmes puissent être résolus facilement, rapidement, quitte à prendre une pilule. Και μια πολύ μεγάλη αυταπάτη, και να μην παρεξηγηθώ, είναι οι εκλογές. Et une grande illusion, et je vous prie là, s'il vous plaît, ne prenez pas mal mes propos, pas de malentendu, mais une telle façon, ce sont les élections. Και προσωπικά υιοθετώ το σύνθημα στους στίχους. Et personnellement, j'adopte le slogan que je vois écrit sur des murs. Αν οι εκλογές αλλάζαν τον κόσμο, θα ήταν παράνομες. Si les élections changeaient le monde, elles seraient illégales. Απλώς χρησιμοποιούμε την κοινοβουλευτική διαδικασία ως ένα από τα μέσα και καθόλου το πιο σημαντικό για την αλλαγή του κόσμου και την αλλαγή της συνείδησης του κόσμου. Mais il faut savoir que tout simplement, nous utilisons les élections, les moyens que donne le système parlementaire pour changer, pour influencer la conscience des gens, des citoyens, et changer le cours de l'histoire. Ο ΣΥΡΙΖΑ, όπως ξέρετε, πριν από λίγα χρόνια, εγώ ήμουν βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ του 4%. Vous savez, moi, j'ai été député lorsque Syriza avait 4%. Και πολύ σύντομα, το 4 έγινε 16, 27 και 36 και πήραμε την κυβέρνηση. Et très vite, c'était en 2007, quand il y avait 4%, et très vite, le 4% est devenu 12, 16, 26, 36, et nous voici au gouvernement. Η οργανωτική δομή του ΣΥΡΙΖΑ τώρα είναι λίγο μεγαλύτερη από το 4%. Aujourd'hui, la structure organisationnelle de Syriza, elle est un peu plus grande, un peu supérieure à 4%. Έχει όμως τη δυνατότητα, πέρα από την οργανωτική του αυτή δομή ως ΣΥΡΙΖΑ, να μπορεί να κινητοποιεί στον Α ή στο Β βαθμό και τα κινήματα. Mais au-delà de son structure organisationnelle, de ce 4% ou un peu plus, elle a la capacité de mobiliser beaucoup plus les mouvements sociaux. Όσο απαραίτητος είναι ένας κομματικός μηχανισμός με τις οργανώσεις του, Autant il est indispensable un organisme de parti avec ses organisations partisanes, άλλο τόσο είναι μικρές ή μεγάλες συσπυρώσεις σε διάφορα ζητήματα, τοπικά, γενικά, διεθνή, εργασιακά, πολιτισμικά, τα μικρά κινήματα παντού, με όλη αυτή την πολυμορφία των χρωμάτων. autant sont nécessaires les mouvements sociaux, syndicaux, alternatifs, politiques, écologiques, féministes et autres, mais dans plusieurs dimensions et formes, mais partout dans le pays. Ένα κίνημα για την υπεράσπιση των αδέσποτων, Un mouvement pour la défense des animaux qui sont sans propriétaire. θα έλεγα ότι έχει την ίδια αξία με ένα κίνημα ενάντια στον ΝΑΤΟ. Je pourrais dire qu'il a la même valeur avec un mouvement contre l'OTAN. Στη βάση ότι κινητοποιεί τη συνείδηση των ανθρώπων να συμμετέχουν. Sur la base qu'il mobilise la conscience des gens pour participer à une action, à un but commun. Πέρα από την καταγγελία, είναι πάρα πολύ σημαντική οι άνθρωποι να συμμετέχουν σε αυτό για το οποίο αισθάνονται δυσφορία. Parce que c'est très important que les gens puissent se sentir concernés et participer à faire quelque chose contre n'importe quelle chose qui leur crée un désaccord ou un malaise ou une cause sur laquelle ils sont contre, peu importe laquelle. Μερικά από αυτά μπορούν να τα δούμε σε μεγάλες ομάδες. Nous pouvons voir certaines fois dans des grands mouvements Όπως sociaux, είναι τα κινήματα, μια μεγάλη ομπρέλα, το κίνημα για την υπεράσπιση της διαφορετικότητας. par exemple, on peut voir le mouvement pour la défense du droit à être à la différence. Σεβασμός της διαφορετικότητας σε όλα τα επίπεδα, στη θρησκεία, στο χρώμα, στη σεξουαλικότητα, στα δικαιώματα, στα πάντα. Le mouvement de la défense du droit des différents à tous les plans, tous les niveaux, la religion, la couleur de la peau, la sexualité,
plein d'autres domaines. Έτσι λοιπόν θα έλεγα ότι ο αγώνας στο κοινωνικό επίπεδο είναι ένας αγώνας ο οποίος είναι πολύμορφος και απρόβλεπτος. Je dirais ainsi que la lutte sur le plan social est une lutte qui a plusieurs formes polymorphes et aprovleptos, et imprévisible. Merci. Δεν ξέρουμε πότε ένα κίνημα θα μπορέσει να συνοηθεί όλα αυτά τα τριχοειδή, τα μεγάλα ριζίδια, αυτά τα μικρά ποταμάκια σε μια πολύ μεγάλη έκρηξη. Κανένας δεν το ξέρει αυτό το πράγμα, όπως ήταν και με το κίνημα των πλατιών, το οποίο ήταν και στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες. Personne ne peut savoir quand, à quel moment et à travers quelle procédure toutes ces petites radicules d'eau capillaire qui sont ces petits différents mouvements, vont s'unir pour créer ce grand mouvement très fort qui a été le mouvement des places. Hein. Έτσι λοιπόν θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή στη Γαλλία μπορεί τα πράγματα να είναι όπως τα περιγράψατε, πλην όμως. C'est pourquoi je dirais bien sûr qu'en France la situation est exactement telle que vous l'avez décrite, mais υπάρχουν όλες οι αντικειμενικές προϋποθέσεις για να μπορέσει ο κόσμος να συμμετέχει δυσφορώντας στην κατάσταση στην οποία βρίσκεται σήμερα. Mais il y a toutes les conditions pour que les citoyens puissent participer, pour exprimer leur désaccord, leur ras-le-bol de certaines choses qu'ils vivent aujourd'hui. Είναι σαφές ότι η καμπάνια αλληλεγγύης για την υπεράσπιση της Ελλάδας αυτή τη στιγμή και του ελληνικού λαού, το είπατε και προηγουμένως, ότι είναι καμπάνια αλληλεγγύης του ίδιου του γαλλικού λαού, του ιταλικού λαού, του ισπανικού λαού, είναι καμπάνια αλληλεγγύη όλων μας. Je suis d'accord, comme ça a été dit précédemment, que la campagne de solidarité envers le peuple grec, c'est une campagne de solidarité avec son propre peuple, avec tous les peuples. Θα έλεγα, ως προερχόμενος από την κομμουνιστική αριστερά, je dirais, étant originaire de la gauche communiste, ότι αναδύεται ένας νέος διεθνισμός, ο οποίος είναι εξαιρετικά λυπηδοφόρος. Que je vois apparaître un nouvel internationalisme qui est particulièrement porteur d'espoir. Βέβαια, όπως γνωρίζετε, αυτές τις ημέρες, οι ώρες θα έλεγα στην Ελλάδα, είναι πάρα πολύ κρίσιμες. Mais comme vous le savez sans doute, ces heures, ces jours en Grèce sont vraiment très critiques. Και είναι κρίσιμες γιατί, όπως όλες τις πολιτικές αποφάσεις, δεν μπορείς να αποφασίζεις εν θερμό. Et elles sont critiques parce que, comme pour toutes les décisions politiques, tu ne peux pas décider à chaud. Il faut avoir la tête reposée. Πολλές φορές η άλλη πλευρά σε οθεί να πάρεις αποφάσεις που έχουν συναισθηματικό χαρακτήρα. Il est fréquent le phénomène où l'autre partie, l'adversaire, t'oblige à prendre des décisions qui ont un caractère sentimental. Τέτοιες αποφάσεις εν θερμό που σε οθούν να πάρεις, γιατί ακριβώς είναι σαν να σου βρίζουν τη μάνα και εσύ του ρίχνεις μπουνιά στα μούτρα. On nous pousse à prendre des décisions dans des conditions comme par exemple lorsque on insulte votre mère et vous avez envie de donner un coup de poing dans la figure à celui qui insulte votre mère. Σε προκαλούν να σηκωθείς να φύγεις. Ou alors on te provoque pour que tu claques la porte. Και να τους αφήσεις ήσυχους. Et tu le laisses tranquille. Δεν θα τους κάνουμε το χατήρι. Eh ben non, on va pas leur rendre ce service. Αντί να φύγουμε εμείς, Au lieu que ce soit να φύγουν αυτοί au lieu que ce soit nous και qui να partions, κτίσουμε μια νέα Ευρώπη. qui partent eux et qu'on puisse construire une nouvelle Europe.